Kokborok. Belakana hambai sini press media ta koksongno press media ni bisingti singtini National Liberation Front of Tripura original group nengai sung saklayo sini je original group o group tini nisimi bo dissolve klaijaka o group ni bo mungai NLFT original bo mungai tei kuno chada baji inglak kuno jor jobasti kamiroko klaimanglak tai silai patham tei nai borno humki domki tai khlaiglak jodi kebo chini bo mungi khlai tongkhang kebo chini bodolia abo kaisa sengra bodol hnei sijaknai aboni bagai tini press media ni buskango sung sini je motha sini je organization no sung subai rikha obono chini main angkai chini je main uddesho sini jora kolok marumui tiprasa hamkai ni bagai sung bolongo walongo hugo tongoi choba khlaimani o choba khlaimano sung central government the Tripura state government by program salaimani bisingtinai sung thangnai 4 tarik September ni salo sung India government Tripura state government ni representative rok by agreement khainai sung khaikha sung tabo tongkosang ni lamo kipilka o tongkosang ni lamo haimani sini kaiseno uddesho sini je manthai sung je in India central government Tripura state government by agreement bisingti sung haimani o uddesho rok sung no rikhaborok sung je sanmani sini je naimani abo sung no borok bo sika abun bagai sung sign khlaika sini ekoto tongo 26 ta item tongo o 26 ta itemo ajago chin tiprasani belekhano hamkrai tongo sung o hamkrai no tinai sung bahai kai buskango implement khlainai o implement no tinai sung buskango chin tiprasa area wo ADC area wo tiprasani NGOs non government organization lukurok bai sung malainai bo kamio bo samung tangke tiprasani bagai unnotong nai tai development ungnai sung obono sung nainai sung abo ব্যক্তিগত sini sarthe sung o development na tubia abo tiprasani interest ni bagai nai sung o development no sung tubu sung agreement khayo sung agreement khaimani kebo baksa siangai tongkhangke abo truk nugagai thanai abo sudo tini o 26 ta article simia a jaga tongo nini tekaisa je chini maharaja Pradut Kishore Manikko accord khaimani e accord bo sung aro sapojak tongo a development ni je project nai a jaga bo sung tongnai a jaga kotor nini kwbangma development ADC area o khlaijaknai o khlainani bo abo joto chini tiprasa area o thangai sung bai thang visit khlaioi kamini lukurok bai sikla salai bodol lok bai nini bwrwi motha angthung je club tongo a jaga o kamini bazarni hatini te bebak je development khlainan tongman no sung salai thansak khlainai sung abono koklam salai sung proposal dinai estimate khlainai sung bahai ke je naithok khlaiman tiprasano ba tirprano bahai naithokai thansak khlainai sung ya presewi sung unnoyon no buskang ya preseiman abon bagi tini sung press club ni maddome nono saklayo sini je National Liberation Front of Tripura original group tinin simi kurikha tinin simi ologono sung huka sung tai silai tiulia silai tei choba khailia hnai sung saitarigo accord khaimani no sung tini obono tini sini press media sini press takuk song press bondhu song borni bisingti khai sung joto lokorona chin saklai mungno sung saklayo hambai thank you